Арӕх адӕймаджы куы бафӕрсынц, кӕцон дӕ, зӕгъгӕ, уӕд цы бынаты цӕры, уымӕй нӕ, фӕлӕ йӕ фыдӕлтӕ цы комӕй рацыдысты, уырдыгӕй йӕхи бацамоны. Афтӕмӕй ӕвдисы йӕ уарзондзинад йӕ фыдӕлты зӕхмӕ. 150 азӕй фылдӕр рацыд ирон адӕмы иу хай Турчы куы рцард, уӕдӕй нырмӕ. Се хсӕн Ӕлбегты Лейлӕйы фыдыфыд Хамырза ӕмӕ йӕ фыдымад Ӕлбегты Саламты Елдыз. Ӕрцардысты Боялыкы хъӕуы. Ацы къамтӕ ист ӕрцыдысты 1906 азы. Ног бынаты ног цард аразын ӕнцон кӕм уыдаид, уымӕ гӕсгӕ бирӕ хӕдзары дзаумӕттӕ ирон адӕм аластой семӕ Ирыстонӕй. Кӕцыдӕртӕ дзы абоны фӕлтӕр ныр дӕр ма хъахъхъӕны. Сӕ хӕдзары хӕзнатыл сӕ нымайы Лейла дӕр. Ӕмӕ радон хатт Ирыстонмӕ куы ссыд, уӕд нӕ фембӕлды фылдӕр хай ныхас кодтам, йӕ фыдӕлтӕй йӕм цы дзаумӕттӕ баззад, уыдоныл. Уӕдӕ нӕ фембӕлд та снысан кодтам, Лейла ныронг цы ран нӕма уыд, уым, Куырттаты комы ӕрдзы хъӕбысы. Лейла, Дӕ бон хорз! Иу хъӕбыс нӕ кӕнӕм. Куыд стут? Дзӕбӕх стыр бузныг. Мӕнӕ ма замманай хӕхтӕ, зӕххытӕ мӕ кӕсын. Афтӕ. Уарзыс? Уарзын, уынгӕг дӕр кӕнын ӕнхъӕлдӕн, куыд ныууагътой мӕ, куыд куыд сын зын уыди. Цымӕ нӕ фыдӕлтӕн зӕгъы, адӕймаг ӕрхъуыды кӕны алы хатт дӕр. Лейла, мах демӕ хуымӕтӕджы нӕ сӕмбӕлдыстӕм уый тыххӕй, ӕмӕ зоныс, махмӕ ис ахӕм равдыст заманӕй, ома замантӕй чи баззад ӕмӕ фыдӕлты уд кӕм баззадис ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кӕй хъахъхъӕнут. Ирӕ ахӕм дзаумӕттӕ уым ис махмӕ дӕр Турчы. Куы уыдон гъеныр лидзгӕ адӕм уыдысты, ома ӕндӕр бӕстӕтӕй кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕн Салы дзаума сӕ разы кӕй ӕрхастой кӕнӕ кӕй сарӕзтой, уыдон махӕн тынг зынаргъ уыдысты. Цӕмӕн мӕ Туркы кӕм ӕрцардысты, уыцы бӕстӕйы ӕнгӕс дзауматӕ нӕ уыдис. Уый тыххӕн уыдон зынаргъдӕр уыдысты. Мах гъеныр бирӕ кузинтӕ стӕм. Зоныс, мӕ мады фарсӕй дӕр, мӕ фыды фарсӕй дӕр. Хотӕ мӕ фсымӕртӕ. Хотӕ мӕ фсымӕртӕ, мӕ сӕ цот бирӕ, мӕ бабу, мӕ дада кӕстӕр цоты разы уыдысты. Нӕ, мӕ уыдонмӕ баззадысты. Мӕ мӕ уыфты-иу фӕзиан сты, иумӕ фӕцардысты мӕ нӕ цӕст ныддарӕм, цыма дзы ци, цыма дзы ци дзы баззадис ӕмӕ афтӕ лӕгъстӕ кӕнгӕ Хенрыздӕр куыст кӕй кӕнын, ресторан куыст кӕй кӕнын, уый тыххӕн хӕдзары дзаумӕттӕ ӕвдисын дӕр, мӕ уыдоны хъахъхъӕныны тыххӕн дӕр мӕхицӕн цыма миссион хуызон мӕм кӕсы, ӕмӕ уый тыххӕн ракуырдтон. Ӕппӕты зынаргъдӕр дзаума дын дзы цы у ӕмӕ дӕ хӕдзары кӕй дарыс? Зынаргъ циу, мӕнмӕ гӕсгӕ, зоныс, хӕдзары мидӕг дӕр дзаума кӕй фӕдардтой, ӕз кӕмӕ баййӕфтон, уый мӕнӕн зынаргъдӕр у. Къӕрта, зоныс, нӕ къӕртатӕ сӕм уыдис, гогон уыдис, мӕ Суанцъӕт, Тебе, Тебе, куыннӕ Тебейы алы хатт дӕр ныр дӕр ма. Уӕдыккон. О, уӕдыккон. Ӕмӕ сӕ хъахъхъӕныс? Уӕдӕ, о. Ӕмӕ мӕ фыды фыды фыдӕй баззадис хъама. Хъама дӕр уый дӕр тынг зынаргъ дзаума. Гыццыл афтӕ сыкъа, хуымӕтӕг конд сыкъа. Куырой. Куырой куыд уыдисон, йӕ дӕ гыццыл куыроймӕ. Афтӕ ӕнхъӕлдӕн ардыгӕй хаст уыдис мӕ уый тынг цытджын у мӕ. Мӕ дзы цы ссыд? Уый кофе, кофе куырой. Фӕлӕ дзы алцыдӕр ӕрысыс, ӕнгуз дӕр дзы ӕрыс, алцыдӕр. Нӕ бабутӕм арӕх уыдтон, уыдонимӕ схъомыл стӕм ӕрхутӕ. Мӕнӕ тӕбыны-иу сӕ иу ном ӕрху, сӕ иу та йыл тӕбыны-иу бакодтой ме афтӕ кодтой. Уыдон дӕр нӕм лӕууынц. Уыдон нӕ мадӕлты, нӕ бабуты фӕлмӕн къухты баззадысты. Уыдон тынг зынаргъ сты мӕн тыххӕй. Йеддӕмӕ аргъы кой нӕ кӕнын, ома аргъӕй зынаргъ нӕ зонын, фӕлӕ чи цӕ дардта, уыдонӕй кӕй баззадысты, уый тыххӕн тынг зынаргъ сты. Аргъы кой скодтай ӕмӕ ахӕм фарст раттын се ппӕтмӕ дӕр рагон дзаума, фыдӕлты дзаума чи хъахъхъӕны, ома цыдӕр ӕрцыди царды мидӕг, ӕмӕ дӕ хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕ. Зӕгъӕм, дӕттынц дын милуан доллартӕй. Ауӕй цы кӕнис иу дзаума? Нӕ, уӕд куыд нырыонг чи баззад, уый махӕн уый у, куыд зӕгъгӕ, туркагау зӕгъынц мирас. Мирас у де взагы хуызон, дӕ номы хуызон, дӕ культуры хуызон, уый дӕр уый гӕбаз у, уый тыххӕн уымӕн уӕй нӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕджыты уӕй дӕр кодтой, гӕнӕн сын нӕ уыдис, мӕгуырдзинад тынг бирӕ уыдис мӕ аргъӕй зынаргъ чи уыдис, сыгъзӕрин ӕвзист конд. Ӕвзист зӕрингуырддзинад сӕм уыдис хистӕртӕм. Ательетӕ дӕр ма уыдис махӕн нӕхи мыггагы мидӕг. Ӕмӕ ӕвзистӕй арӕзтой алцыдӕр. Мӕ иу рӕстӕгты бирӕ дыккӕгӕм хӕсты рӕстӕг тынг мӕгуырдзинад куы уыди, уӕд ӕнхъӕлдӕн уӕй дӕр акодтой, гӕнӕн сын куыд нӕ уыдис, уӕд. Лейла, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕ хӕдзары ис ардыгӕй кӕй аластой, ахӕм дзаума дӕр, стӕй уым кӕй балхӕдтой, ӕмӕ уый дӕр зынаргъ у, фӕлӕ уӕддӕр дын зынаргъдӕр цы у? Ардыгӕй цы уый цас историк, уыйас зынаргъ. Ӕмӕ Уый та ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕй уым зоныс, ӕрхъуыды ма кӕ, ардыгӕй кӕй аластой, уый сын цас зынаргъ уыдис уыдонӕн, хъахъхъӕнинаг сты уӕдӕ. Мах цӕ фӕхъахъхъӕндзыстӕм, махӕй фӕстӕдӕр ӕнхъӕлдӕн хъахъхъӕндзысты. Ома, цы кӕстӕртӕ уын ис, уыдон, уыдонмӕ сӕ дӕтдзыстут ӕмӕ сӕ уыдон дӕр хъахъхъӕндзысты. Мах сын аргъ кӕнӕм, уыдон дӕр сын кӕндзысты. Уый уыфт ахуыр кӕнын хъӕуы. Загътай цалдӕр дзаумайы нӕ, дӕ удӕн та дзы ӕппӕты зынаргъдӕр кӕцы у? Мӕ бабуйы дзаумӕттӕ мӕнӕн тынг зынаргъ сты. Мӕ цы сты уыдон? Тӕбын ӕрхуыйӕнтӕ. Ӕмӕ уыдонимӕ бирӕ архайдта. Афтӕ цӕхӕрадоны тынг ӕрымысыдтӕн, кӕс-ма, мӕ фыдымады. Мӕ иу цӕхӕрадоны ӕрбадтис мӕ иу быдта, зоныс, афтӕ. Ӕмӕ тынг йӕд уыдис, фӕлмӕнзӕрдӕ уыдис, мӕ йӕ къухтӕ дӕр уфтӕ уыдысты, мӕ йӕ къухтӕй цы куыстытӕ рацыдис, уыдон дӕр мӕ уымӕй зынаргъдӕр ницы кӕсы. Дӕуыл истӕуыл сахуыр кодта уыцы куыстытӕй? О, куынӕ. Афтӕ гыццылӕй райдыдтам. Хуыйын дӕр, быйын дӕр, алцыдӕр дӕр нын амыдтой. Чызг хъуамӕ алцӕмӕ арӕхса, нӕ? Ах, иу та мын ис мӕ мады мадӕй, йӕхи мадӕй чи баззади, Къуындыхаты сылгоймаг уыди уый йӕ мады мад. Уымӕй та алдымбыдтӕй арызт ис, афтӕ Ӕндӕхтӕй конд. Ӕндӕхтӕй конд, фӕлӕ куыд уыдис ӕвзистмӕ сыгъзӕрин ӕндахӕй сбыдтой. Ӕмӕ ӕз уыдон ӕмбӕхсын ӕмӕ сӕм ӕндӕрӕбон дӕр кастӕн афтӕ, ардӕм ӕнӕрбацӕугӕйӕ, цыдӕртӕ агуырдтон мӕ мӕ къухы бафтыдысты мӕ зӕгъын, гъеныр зӕгъын ӕз адоны никӕмӕн балӕвар кӕндзынӕн никуы, фӕлӕ сӕ зӕгъын хъуырдарӕн нӕ дардзынӕн. Махмӕ ис нырма дӕр ма цы хъахъхъӕнӕм кухняйы хабӕрттӕ. Ам арынджегӕй хонынц, мах та арынджегӕй хуыдтам хуыссӕйы аразджытӕ. Стыр чырынтӕ нӕм уыдис хъӕдӕй конд. Уыдон нырма лӕууынц ссад ӕвӕрӕн, дзул ӕвӕрӕн, дон ӕвӕрӕн. Уыдон иууыл нӕ хистӕртӕ къухӕй арызтой, зоныс, афтӕ. Ӕмӕ нӕм уыдис рӕхыз, рӕхызы быныл та тебӕ, къонайы ауыгъд уыдис. Уыдон гъеныр нал дарӕм, фӕлӕ нӕм лӕууынц нырма. Рӕхыс дӕр уӕм лӕууы? Рӕхыз. Рӕхыс у фарн ӕмӕ фӕрнӕйдзаг уыд, амондджын уыд. Цы царды хорзӕй, уый у сымах хай ӕмӕ уӕ кӕстӕрты. Бузныг. Бузныг. Иумӕйагӕй. Хъыгагӕн, рагон дзаумӕттыл нӕ къух нӕ авӕрдтам. Нӕ сын айстам сӕ рӕстӕджы рыг. Уӕвгӕ сыл рыг ӕрбадын бауадзой, уый нӕ нӕ уырны. Фӕлӕ цы дзаумӕтты кой ракодтам, уыдоны къамтӕ Лейла дары йӕ телефоны. Кӕцыдӕртӕ сӕ фыдӕлты царды ӕвдисӕнтау сты йӕ рестораны, кӕцыдӕртӕ Турчы сын хъӕуы цы хӕдзар ис, уым. Хицӕн дзаумӕттӕ та раст ивгъуыдимӕ бастдзинады нысанӕн арф ӕмбӕхст. Фыдӕлты дзаумӕттӕ ӕгомыг кӕд сты, уӕддӕр сӕ хабӕрттӕ кӕнынц. Дзурынц, нудӕсӕм ӕнусы ирон адӕмы иу хай хуыздӕр цардагур цы уӕззау фӕндӕгтыл фӕцыдысты, уыцы цаутыл. Ӕрмӕст сӕм хъӕуы лӕмбынӕг хъусын. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕд сымахмӕ дӕр ис рагон, бинонтӕн зынаргъ дзаума, уӕд фыссут нӕ сайтмӕ Иристон стъӕлф ТВ. Мах бацархайдзыстӕм, цӕмӕй ӕгомыг дзаума цы дугӕн уыд ӕвдисӕн, уый раргом уа.